Lamso Jorani Khorang TV channel nai tongnai takhu mkhu rao no ang tong Biju Reang, nrao nai tong Jorani Khorang TV channel. Tini yo ang nang buskang wo keha video tuiphaimo khe Kanchanpur sub division ni bsing yo Kanchanchora ADC village, Tauboi hathái hing ou. Aro ni keha Domit Phaing hingnaiha bung ita touh ye chá ye tongjanaiha sei. Hing khe bini nouhkhong wo bung no tuithenai, bung no houhgra thaoh, head of family bung no Domit Phaing hingnaiha. Bini bsa btui tongpai ou. Hing khe bung betha kaya chuh ya, tini yo ita touh ya khe bung ma chá ya ong tongnaiha sei. Hing khe taoh wo bini yakoung sao ye operation bo panda wo bung Makunda hospital wo klái ye tongja ou. Armo panda wo nrao brao ni joto ni chubamung, nrao brao joto ni maya nang ye tongja ou. Nrao brao joto ni nangkhruhmung nang ye tongja ou. Abo ni bo panda wo taoh wo nrao brao joto chubamung no bung naising ye tongja ou. Taoh wo bini rang kroimo ni tate wo bini yakoung naimai ya khe ye hospital wo klái ye tongja ou. Bung hospital wo klái tongmo khe Makunda hospital wo sei. Abo ni bo panda wo nrao Assam, Tripura, Mizoram wo tongnai political, non political joto chini Bru baithang ongmo deing yo joto ni thing yo bung nangkhruhmung saing ye tongja ou, chubamung. Hing khe taoh wo bini account kroi pho no scanner bo screen wo ri ri nai, aro scanner wo nrao pay khe ye bung no nangkhruhmai ou. Abo ni bo panda wo chung hahthi thanng khe tini 100, 200 le chung emne se bai ye thanng ou. Tini yo jodi se bini nouhkhong no nrao brao maya ongja khe, joi 100 jora pho chuba khe, mami bung bini operation khe mai ya ongphi ni. Abo ni bo panda wo chung joto nangkhruhlai na bung no, joi 100 pho no chung chubalai na. Abo panda wo joto nai tongnai rao no nangkhruhman bo panda wo nrao brao no joto no pal ma saingphi jam sei. Khakchang ha joto nai tongnai rao no.